zakat ila akhiri. Kowe salat kowe zakat iku gak bakal dadi dawuh ulama kecuali kowe nggawa iman. Iman itu tidak bisa dibenarkan begitu saja kecuali ada talafut, ada pengakuan secara sharih bahwa kamu memang benar-benar bersaksi bahwa Allah Subhanahu wa taala itu adalah satu-satunya Tuhan yang kita sembah, bahwa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah utusan. Wa naqala nukir sahih Nawawi Imam Nawawi fi syarh Muslim ini dalam syarah kitab Muslim ittifaqu ahli sunnah. Wa naqala ittifaqu ahli sunnah kesepakatan ulama ahli sunnah minal muhaddisina saking wong kang padha ahli hadis wal fuqaha lan wong kang padha ahli fikih wal mutakallimina lan ulama ahli tauhid ittifaq ala anna man ing atase saktenane wong aman kang iman sapa man bikol bihi kelawan atine iman walam yantik tapi ora gelem ngucapke man bilisani kelawan lisane iman padahal ma'qudratihi serta oleh kuwasa man ai alan nutki iku gana ana sapa man iku mukhalladan den langgengake finari ing dalem neraka. Dawuh Imam Nawawi yang ditampilkan dalam syarah kitab Muslimnya, beliau mengatakan bahwa ulama ahli sunnah sepakat bahwa siapapun yang iman kepada Allah tapi tidak mau mengucapkan dua syahadat padahal dia mampu, artinya bisu maksudnya, maka dia positif selamanya masuk neraka. Tapi menika dipun bantah kali sedaya ulama diantaranya adalah Ibnu Hajar. Artinya pendapat Imam ini loh. Mari ngaji niku wis tok penak goblok ya omong malah penak. Wis tok terusno. Lah artinya patek ngertian niku gampang ngono lho, paham? Ngerti ku malah bulet paham. Iki sidane ngono apa ora mesti ngono malah. Bagaimana para penjelasan bahwa ulama-ulama yang lain sebagaimana Ibnu Hajar itu mengatakan bahwa hadza mutarad. Ini jelas harus ditentang. Bi annahu la ijma' ala dzalik. Tidak ada kesepakatan ulama seperti itu, tidak ada. Dia hanya dianggap sebagai mukmin sing asih bitah kita lafaz. Dia hanya dianggap sebagai orang yang beriman tapi bermaksiat kepada Allah karena tidak mau mengucapkan dua kalimat syahadat. Bahkan balilladzi alaihi jumhurul asy'ariyah wa ba'du muhaqqiqil hanafiyah, bahkan rata-rata ulama madhab asy'ariyah dan sebagian ulama-ulama madhab Hanafi mengatakan annal ikrar bil lisan inama huwa syartun li ijra'i ahkam dunya faqat, bahwa talaffuz bi syahadatain itu hanya untuk bagaimana kita bersikap kepada dia, kepada orang yang mohon maaf misalnya ada non muslim tahu-tahu masuk Islam tapi dia gak gelem, aku iman, aku percaya dengan Nabi Muhammad itu utusan, tapi dia tidak mau bertalaffuz li syahadatain. Dia yo salat, dia yo jumatan, dia yo jamaah, dia yo zakat dan lain sebagainya, bahkan dia daftar haji tapi gak gelem. Nah ini kata para ulama Asy'ariyah sebetulnya talafut itu hanya bagaimana kita akan bersikap kepada orang model koyo ngene iki nang urusan-urusan yang bersifat duniawi, nang dunia tok. Nek urusan akhirat aman deh, pasti aman karena walam dan kafir sapa sih anahu ing satanane kelakuan itu Islam dan syaratake fil Islami kulli kafirin ing dalam Islam saben-saben kafir apa atalafu mengucapake bisyahadataini kelawan syahadah la ityanu lafzi asyhadu ora den syaratake nekake lafaz asyhadu fal adharu mung utawi kang luwih pertelo iku al ittifaqu ngalap cukup bila ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kelawan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa hadza wa huwa utawi adamul istighfar. Jadi rujuke ning kene bahasa la ityanu. Cuma nek cara santri-santri biasanya nek maknani ada men istirat. Tapi nek rujuke ya kuwi. La ityanu lafzi asyhadu iku muqtada kalam raudhah. Jadi takrapane dawuh kitab Raudhah yakni kitab Imam Nawawi rahimahullah taala. Lakin alladzi tapi utawi barang kang adakan tanggenan ing alladzi sapa ba'dul mutaakhirina setengah ulama kang gari-gari iku istiratuhu dan syaratane ityan yani ityan bila di asyhadu wa huwa utawi alladzi iku muqtada kalamil ubabi tatrapane dawuh kitab al-ubab. Makane awakmu kan kadang-kadang nyawang kiai itu kata enak men dadi kiai. Padahal sekali mu'alif dawuh ngene iki maka dia berkewajiban untuk kemudian melihat kitab Allah. Dia melihat kitab ubab. Dia ketika itu berkewajiban lihat syarah ubab yani kitab al-i'ab punya Ibnu Hajar dan lain sebagainya. Makane awakmu enggak apa ya. Awakmu kan enak nyawangnya, enak. Awakmu ora ngerti. Oh ternyata ngene hukume ngono iki. Gak ngerti. Kiai ini keriting kira-kira mek urusan masalah model ngene iki. Awakmu nampa niku enak ya. Oh
utang kudu saka gampang cangkem golek ini sing angel banget. Kowe kan kayak nompo tok wis gak budaya. Malah min. Ya. Artinya gini Pak, siapapun di antara kita teman-teman kita non muslim misalnya kemudian mau masuk Islam, maka disyaratkan untuk kemudian mengucapkan kalimat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna, kalimat asyhadu itu harus dibaca. Begitu. Padahal kalau menurut mu'allif harusnya tidak perlu. Dengan dia mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu harusnya sudah cukup. Harusnya sudah cukup gitu. Tapi ya tinggi ngati-ngati apa to angele wong kae maca asyhadu ngono tok. Wong prakteke wong golek bal salat langsung maca kuwi. Lah iya kowe tahiyat kan mesti maca kuwi to Bang. Artinya ya wis ngono kuwi. Fa alaihi monggo. Ari kalau kita ingat asih ikilah sah. Fa idza jarina ala hadzal ishtirak. Ketika kita sepakat bahwa syarat mengucapkan kalimat asyhadu itu kita anggap benar, lau qala lam mengucap sapa kafir a'lam ing lafaz a'lam au asqatahu utawa gugurake sapa kafir ing asyhadu lan a'lam faqala mengucap sapa kafir la ilaha illallah muhammadur rasulullah lam yakun orang kafir iku musliman wong kang sah. Kalau kita sudah sepakat bahwa mengucapkan lafaz asyhadu itu merupakan syarat, maka kalau ada orang yang kemudian hanya mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah belum sah untuk kemudian dianggap Islam. Belum sah untuk dianggap Islam. Wali ba'di a'immatina, tapi itu peduli. Setengah biro-biro pengarap itu yun utang bicara salisun kang kaping 3 wa huwa utang yun salis iku istiratu asyhadu au murati fiha. Nyaratake lafaz asyhadu utawa makna utawa lafaz kang nggali makna kang asyhadu au murati fiha utawa nggali lafaz utawa lafaz kang nggali makna ing asyhadu au murati fiha utawa lafaz kan menggali makna ing asyhadu ka'lam wa lafaz alam. Fayam bagi mengko sujud. Likul man kedue wong muslim kang Islam sepaman al ihtiyat ingat. Harusnya siapapun yang punya niatan untuk masuk Islam hendaknya berhati-hati. Bi ayatul kalawan yen ngucap sapa man asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah. Wa man asyhadu te maknane lafaz asyhadu iku a'lam yakin ingsun. Wa ubayyinu lan martilake sapa ingsun. Artinya ayat ayat wa udhinu. Jadi maknanya asyhadu itu kenapa kemudian beberapa ulama itu menganggap berat kalau asyhadu itu diganti dengan lafaz yang lain, bahkan mungkin dengan lafaz yang muratif. Semisal kata-kata alam, semaknanya yakin. Karena apa? Sebagaimana kami jelaskan kemarin bahwa asyhadu itu tidak hanya sekedar tahu kemudian yakin, tidak, tapi dalam kandungannya lafaz asyhadu itu ada lafaz yakin, ada lafaz nurut. Wis yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala adalah satu-satunya Tuhan yang wajib kita sembah, kemudian ono kandungan adzan, maknane nurut, manut tunduk. Jadi asyhadu itu ya ono makna yakin, ono makna tunduk di dalam kata-kata asyhadu. Ketika kemudian diganti oleh lafaz yang lain, makna ini enggak kumpul, paham enggak? Saman yakin kok, tapi saman enggak nangkep, kan bahaya. Saya kata kau ibu-ibu, jadi takut ibu-ibu. Yakin awakmu demen mbek ya, ibu tak tanya. Sampeyan yakin dengan cintanya suamimu, tapi suamimu gak nurut mbek awakmu, sampean nyaman kok. Sampean ngomong Mas, tolonglah Mas, sampean kan nganggur, sampean cuma ngopi. Mas, nek cara ngopi jam 10 mulai lah Mas. Mosok sampean ngopi budale bareng Islam mulai jam 10 awan lho. Misal. Tapi bojomu tua tepai, bahkan air sampai setengah olas. Awan. Sampean seneng duwe bojo model ngono. Ah, itu loh maksud saya. Supaya sampean disenengi, Pak. Asyhadu anna hadzal jati. Lafate kudu ngono, ya. Asyhadu anna hadzal jati. Artinya aku ya yakin nek bojoku iki, aku ya tunduk, paham ya? Sampean kambek bojomu demen gak to, Pak? Sak tak bagus. Kes nek bojomu demen gak to? Demen. Kowe ngerti gak? Min syartil mahabbah muta'abatul habib. Di antara syarat sebuah cinta harus ikut terhadap orang yang dicintai. Manut. Kowe pengen mangan Pak Andi sego saiki. Tapi bojomu pengen soto, kowe ayo mangan ndi? Soto. Oke, berarti wis demen karo bojomu wis. Iki bojone bagus, tolong basuh. Nah, ya lah Lah iya lah. Gak usah nangis, biasa tenang aja. Bebas lho. Aku kan wedi. Ya ta.
wa ubayyin. Makna asyhadu itu a'lamu. Wis nang a'lamu itu ada kata-kata atayaqulu wa az'anu, ketambahan ternyata a'lamu wa ubayyin. Ono tambahan mana ning lafaz asyhadu itu ternyata kata mu'alif, kata pengarangnya di situ harus ada lafaz ubayyin. Ubayyin itu menjelaskan itu kan berarti ada yang terlontar dari mulutnya, paham enggak? Menjelaskan sesuatu ya berarti itu aku mambu wis katerang nih. Koncone ngomong, lu gak ngomong apa-apa, lah ya katerang ning atiku. Masuk gak iki? Iku kan malah kok ibu-ibu malah gak penak. Dik, sampean kok ketoke beda sama nesu. Enggak. Piye kowe nasibmu piye? Awake dhewe bingung salahe apa? Kita masih panik. Aku nglakoni apa sing salah? Istri kita menjelaskan semuanya, tapi dalam pikiran dan otaknya. Dan kita harus mampu mencernanya satu persatu dengan detail dan meminta maaf satu persatu, paham tak? Ngono paham? Oh coba tekan Taufik punya aku kata awak ngomong lho nek awak kan mesti ngono. Iya betul. Mohon maaf ibu-ibu. Itu pelanggaran kalau dengan menggunakan thariqah ini, paham ya? Karena dalam lafaz asyhadu itu ono a'lamu, ono atayaqunu, ono az'anu, ono kemudian ubayyin. Jelaskan kesalahannya apa ini? Sama kok gak paham-paham? Ngomong. Gak ngomong 4 jam, sekali ngomong. Sama kok gak paham-paham tuh Mas? Gila. Kita dipidhatoni bojone awake dhewe 4 jam di pikirannya. Kemudian kita disuruh paham, tolol gak kita? Kita yang tolol, betul. Wa ayu da'wana, bukan hanya alhamdulillah. Astaghfirullah rabbakum innahu kana ghaffara. Sebuahane tenan, sebuahane. Wes semua kesalahan yang mungkin kita lakukan semua sudah terbayang dan ternyata bukan itu semua. Tolong. Semoga jantungmu aman, Saudara. Lho kuwi lak kowe to. Kuwi lak kowe to, Gus. Lah aku ya ora mungkin to ngono kuwi, Lah aku gak. Iyalah, enggak lah. Bagus lho. Lah bagus mau komentari konangan opo nek konangan. Ini awakmu tok gampang konangan. Mergo pola. Wa yustarat. Terus nek wa yustarat den sakatake. Apa tah dibuku mangurutake syahadatan. Fala yasilu al iman bin nabi, fala yasilu mongko asal al iman bin nabi kelawan Gusti Kanjeng Nabi qabla al iman sadurunge iman billahi kelawan Allah. Lal muwalat den sakatake dulu bainahuma ing dalem antarane syahadatan. Paham enggak? Ora iso kowe mau misale mohon maaf nuntun wong non muslim masuk Islam kemudian monggo Pak bismillahirrahmanirrahim asyhadu anna muhammadar rasulullah gak sah Pak iman pertama nang pengiran sik paham Pak urutannya harus jelas lah apa sah kowe salat sik terus gawe wudu lho kok gak wudu waduh kowe gak bareng wudu sebenarnya aku salat sik enek gak semedang ngono kuwi ya paling kelingan aku akeh kisah-kisah antik-antik dolan nang Dieng iki jenenge Wonosobo. Pas bediding, pas apa jenenge? Supradem. Wah, wagongan sampai subuh. Azan sudah. Monggo aku dulu mlebu cedhi. Wah, kan salat berarti ya, wudu. Kita antri. Wong di penginapan begitu kan rata-rata rumah-rumah jadi penginapan begitu kan. Kita antri. Loh, metu kok gak wudu? Aku takut, loh, kok mboten wudu? Koyo nek situasi model ngene iki kok mualif-mualif kita ngerti malah makruh gitu. Aku meh cocok. Baik bahasa mlebu tenan. Masyaallah. Wah, ya. Kok ora nyos. Iku lho, kaya adus es sing tau di lomba-lomba bocah-bocah lho, digerujuk es ngono lho. Masyaallah. Nek aturane ngene iki apike subuh niki pancen jam 11 lho, Pak. Gak. Oke ya. Tapi di sini ada yang harus kita komentari, dawuhnya mu'alif lal mu'alatu baina. Karena ini jelas qaul sing dhaif. Karena semua ulama-ulama mutabar kita mengatakan kudu berurutan Pak. Artinya ngene lho, awakmu masuk Islam misalnya kan ono to wong buaya mau masuk Islam kudu nang Istiqlal misalnya ngono. Lah iya dah. Nang Istiqlal. Biasanya ngono ya anak buaya bangsa. Ono budal ono.
Terus delalah dia idolanya dua tokoh. Satu tokoh rumahnya Jakarta dekat dengan Istiqlal, dia mau maca asyhadu an la ilaha illallah. Mohon maaf Yai, nanti terusannya saya punya idola di Padang. Gua teko Padang gua asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Iku lek cara kaul sing kuat enggak dadi ngene. Walaupun cara mu'alif ngono iki dadi, tapi cara kaul sing kuat gak dadi ngene. Kudu ana mualah. Apa namanya? Menyambung, tersambung. Ngono ya. Fala yasmu mongko ora dadi usik leru. Walal Arabiyah itu kan waktu saya katakan nganggo lughat Arab. Kalau ini amat benar, kamu boleh menggunakan itu. Kulo nekseni yen Gusti Allah, yen ora ono pangeran kecuali Gusti Allah. Gak masalah kayak bahasa daerah gak masalah. Lakin yustahil tetapi saya katakan aku paham ing barang talafadhu kang ngucapan sapa man bihi kelawan apa. Wa huwa utawi maknane matalafadhu. Cara Inggris yo mestine wa huwa utawi mutalafat beh katakan begitu iku anahu sak tenane kelakuan iku la ma'buda ora ana kang den sembah iku maujud bihaqin kelawan hak kelawan nyoto fil wujudi ing dalem kenyataane illallah kejaba al munfaridun kang dewe ni uluhiyati kelawan sifat dadi pengiran utawa kelawan sifat kepengiranan wa yazid lan yen nambah sapa al musyrik wong kang syirik artine wong kafir mung Islam. Niku cara mu'alif kudune ditambahi. Bar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ditambahi. Kafartu ngufuri ingsun utawa ngangasi ingsun bima kelawan barang kuntu kang ana ingsun iku aswatu nyekutukake ingsun iku mabihi kelawan Allah. Wa ana utawi ingsun iku bariun kang lebaran utawa ana hal utawi ingsun iku bariun kang lebaran min kulli dinin saking saben-saben agama yukhalifu kang bedani utawa mulayani apa dinal islami ing agama Islam. Kalau yasmin mongko ada di soal musyriku iku mukminan hatta yadhumma hingga ngumpulke sapa mukmin sapa musyrik lahu hatta yadhumma hingga ngumpulke sapa musyrik ila syahadataini maring syahadah loro zalika in kono qaul kafartu ila artinya cara mu'alif ada tambahan lagi yang sebetulnya enggak populer kalau itu pendapat itu enggak pendapat yang populer mari maca syahadatain kemudian ngomong saya mengingkari semua Tuhan kecuali Allah Subhanahu wa taala saya kufur terhadap Tuhan yang selama ini saya sembah. Ono tambahan model-model itu aslinya call itu tidak begitu populer tapi call ini diambil karena kaya keterangan fi'audhati wal ibab cuma wakilah kita nanti ngendikake la yajib wa wajib apa ziyadatu zalika tambahan mengkono-kono call kafartu ila akhirih yakni kafartu bima kuntu asyraktu bihi wa ana bari'un min kulli dinin yukhalifu dinal Islam bon sakniki wa'lam lan ngerti sapa sira anal iman isanan iman billahi kelawan Allah iku i'tiqadu annahu nikotake saknane Allah iku wahid kang tunggal esa la nadhiru wa ana tonde iku lahu kedue Allah fi dzatihi dalam dzati Allah wa sifatihi lan pira-pira sifati Allah wala syarika lan ora ana kang nyukoni iku lahu kedue Allah artinya la syarika lahu apa artinya ketika kita ngomong la ilaha illallah la syarika lah misalnya iku maksudnya dawuh Syekh Ihsan ay la yutasawwar ay yusyarikahu ghayruhu fi aslihi fihi aslan fa huwa al mutlaq al wahid fa huwa al wahid al mutlaq ay la yutasawwar ay yusyarikahu ghayruhu fihi aslan fa huwa al wahid al mutlaq artinya di saat yang sama kita ini harus benar-benar meyakini bahwa kita tidak mampu menggambarkan ono pangeran saliyane Allah Subhanahu wa taala dengan segala bukti yang kita yakini dengan segala bukti yang kita cari bahwa gak mungkin pangeran sampai double mergo pangeran itu kudu sembarang kali moho sembarang kali pangeran itu kudu maha semuanya maha menghendaki maha mengetahui maha kuasa iku nek sampai loro ya Indonesia itu presiden loro iku mesti bikin panik ngomong ada perintah dari presiden yang mana lelek pangeran podo-podo maha kuasa kun faya lelek kabeh muni kun faya kun ternyata rencanane beda wis ngono tok gambaran paling gampang lelek rencanane beda karena pangeran itu kudu duwe sifat-sifat yang tidak dimiliki oleh yang lain tidak terbatasi oleh apa makanya la syarika lahu fil uluhiyah la syarika orang akan mengkodoni iku maujud lahu ketua Allah fil uluhiyah dalam sifat kepangeranan wa ya utawi uluhiyah iku istihqaqul ibadati ngahaki dan sembah
Wa ana lan satenane Allah iku qadimun kang dingin. Iku qadimun kang dingin. Artine piye? Labtidaan dadi ora ono kawitan. Iku wujud diwujudihi kedue wujude Allah. Allah bersifat qadim. Qadim itu apa? Qadim itu tidak ada permulaan. Kowe kan ono tanggal lahir. Sak lawase wong lawas itu ya jelas kapan ning dicipta. Benar. Tapi pangeran itu tidak ada permulaannya sama sekali. Wa bakin lan kang tetep artine abadi lan tiha ora ono katok iku wujud li abadiyati kedue abadine Allah li abadiyati kedue kelanggengane Allah Subhanahu wa taala. Lafaz abadi itu apa? Makanya kadang-kadang ojo lucu. Misalnya begini. Api abadi. Loh, mana apinya? Sudah padam. Dulu tidak pernah padam sekian ribu tahun. Tidak bisa. Karena lafaz abadi itu dalam bahasa Arab, abadi itu artinya adalah la yakunu munadiman aslan. La yakunu munadiman aslan. Sama sekali tidak pernah tidak ada. Nah, itu pangeran. Belas, gak ono surute, itu pangeran. Gak ono surute, gak ono kukute. Tidak fluktuatif kekuasaannya. Ono musim-musim di mana Allah sangat berkuasa, ono musim-musim Allah mau mudun elektabilitasnya. Udah. Ini ngomongin pangeran. Lho, pancen betul enggak paham. Ono. Iku pangeran. Wabil malaikati lan kelawan para malaikah. Wabil malaikati lan kelawan para malaikah. Yani iman kelawan para malaikah. Asale ngene Pak, kudune. Wa annal imana bil malaikah iku i'tiqadu anna. Ngono kudune. Dadi nek maca cocok lengkap ngene. Wabil malaikati lan satenane iman kelawan para malaikah iku i'tiqadu annahum nekotake satenane malaikah iku mukramuna kang padha den mulyakake. Artinya semuanya adalah petugas-petugas Allah yang sangat mulia. La ya'suna wa atau maksiat malaikah Allah ing Allah mak barang amarahum kang perintah sapa Allah ing malaikah ing wa yaf'aluna lan padha agawe malaikah mak ing barang maruna kang den perintah sapa malaikah ing sadiquna to kang padha temen fima ing dalem barang ahbar kang padha awe habar sapa malaikah bihi kelawan umah. Kene lah, malaikat itu kok polah ngono kene. Malaikat Allah. Artinya di antara iman kepada malaikat adalah at-tauqir dan percaya bahwa malaikat itu gak tahu salah. Makanya kowe nek pengen diarani menungso ya kadang-kadang salah. Daripada kowe malah dianggap malaikat. Nah, terus kowe dikongkon dudoni suwi. Bae gak mampu. Malah ketok tolole biasa-biasa ae makane. Lah iya, Pak. Lah iya, makane kuwi. Aku mau golek ini, aku duwe catatan tapi lali ya. Termasuk yang harus kita percaya bahwa malaikat itu tidak pernah bohong. Ai bi annahum sufara Allah Subhanahu wa taala bainahu wa baina khalqihi. Jumlahnya sangat luar biasa banyaknya, tidak ada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Wa annahum balighuna fil qasama la ya'lamu illallah. Bahkan mohon maaf, di antara iman terhadap malaikat adalah sungkan be malaikat. Aku malah iling, sungkan be malaikat. Itu penting. Mergo dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi pun dawuh bahwa suatu ketika Kanjeng Nabi khutbah. Di tengah khutbahnya itu Kanjeng Nabi dawuh, ini aram malah tahu wa asma'u malah tasma'. Aku itu iso delok barang sing awakmu gak iso delok. Aku itu iso krungu barang sing awakmu gak iso krungu. Atatis sama wa huqalaha anta it. Langit ini jagat iki terus mengeluarkan suara rintihan. Terus mengeluarkan suara rintihan, merintih. Dan memang selayaknya begitu. Alasannya mafiha maudhi'u arba'i asabi'a illa wa malakun wadi'un jabhada.
lillahi sajidah. Alasannya dari Nabi karena tidak ada satu tempat pun yang selebar 4 jari arba'in asabi, kecuali di situ ada malaikat yang lagi sujud meletakkan apa Pak daduk ya Pak keningnya untuk bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala sambil terus membaca apa yang memang diperintah Allah untuk ia baca. Wallahi itu dari Nabi. Lau ta'lamuna ma'alam la dhahiktum qalila wa la bakaitum katsira. Demi Allah, lamun kowe iso ndelok apa sing gak delok. Kowe iso ndelok neraka langsung. Kowe iso ndelok apa sing medeni ning arepmu sebagaimana saya lihat. Pasti kamu akan jarang tertawa, akan sering menangis. Wa ma talazzatum bin nisa'i 'alal furush. Wis tau, pokoke kowe kabeh iki apa meneh sing jomblo-jomblo wong kowe sing duwe bojo ae kok iso ngerti apa sing gak delok. Sumpah kowe gak duwe wektu ndemek bojo. Pikiranmu wis pokoke sajadah tok. Sajadah jeding wudu sajadah maneh, wudu sajadah maneh. Bojomu wis gak ketok. Pokoke sekali kowe tau ndelok neraka, tenan delok tenan lho ya. Sak ketok kabeh Pak donya. Gak ketok kabeh. Selamat alhamdulillah. Alhamdulillah. Awake gak ketok. Alhamdulillah. Alhamdulillah ada di Nabi sebenarnya. Lha ngono Pak bahaya Pak. Lah wae wis gak gelanti. Iki bakul HP tutup. Positif. Baik. Dan kita juga harus meyakini bahwa malaikat itu tidak pernah makan, tidak pernah minum. Waktu Nabi beranak lima, yuk gak tahu saya. La tuktabu amaluhum li annahumul kutab wa la yuhasabu li annahumul husab. Amalnya tidak dicatat karena beliau adalah pencatat. Lah iya Pak. Lah iya toh. Bagane kita sama sekali tidak pernah, ini penting, makanya kita tidak pernah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencatat amal orang lain, karena kita ini adalah orang yang tugasnya dicatat amalnya. Ngapain kamu kemudian repot-repot mencatat apa yang dilakukan oleh orang lain? Kamu itu sudah offset. Kita ini offset karena kita lebih sering mencatat amalnya orang lain daripada muhasabah, mengkoreksi apa yang tidak kita lakukan dari amal-amal baik yang diperintahkan oleh Allah itu. Kowe isu-isu pancen pengen jadi malaikat tuh. Syarat itu kan kowe gak mangan, gak ngombe, yo ora rabi, yo ora piye-piye. Gak tau maksiat pengiran blas. Ono malaikat. Tidak ada malaikat yang pernah ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala secara keras kecuali malaikat siapa jenenge? Harut Marut. Harut Marut. Wah, saya enggak lupa Zainuddin, coba Pak Zainuddin. Apa kayak ayat lali ya? Wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila 'alal malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin illa wa yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Aku nggak apal Quran waktu kali itu. Saya enggak apal Quran, tapi yo iling-iling ngono yo iling ae. Tapi fayata'allamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Kucluk. Ketika dadi wong Yahudi atraktif kan mulai biyen, paham? Ora saiki tok, sampeyan saiki delok berita ana wong Yahudi atraktif, telat-telat. Kan biyen wong Yahudi itu atraktif. Di antaranya wong Yahudi itu kan biyen wis ingkar nek Mbah Nabi Musa itu duwe iman. Mereka saking jadi kan. Mbah Nabi Musa kemana-mana bawa awan kanton loh. Awan kinton. Lek kanton ayam kanton. Awan kinton. Iya toh. Sangat tenan komunikasi nih besok. Jagongan tenan iki Pak, paham Pak? Enggak kayak yang viral-viral baru ini ya. Loh, jagongan tenan. Jagongan tenan. Fitra-fitrane ajudane gak kayak Yosi, gak kayak Fitra. Jin setan. Oh, apa ajudan ngene. Setan Pak. Iya ten. Sangat tenan. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan dalam Al-Quran sama sekali Nabi Sulaiman tidak pernah melakukan kekufuran. Bahkan Nabi Sulaiman adalah Nabi yang paling tawadhu, mergo saking gedene nikmat Allah Ta'ala. Suatu ketika rombongan besar prajurit Nabi Sulaiman, patwal saiki paling pol kan biak dalan Pak.
patwale Mbah Nabi Sulaiman biyen niku atas langit Pak. Rombongan besar, ribuan prajurit yang beliau bawa. Allah Ta'ala ngiling nih, kowe nek sampe ning atimu duwe takabur, kowe ngrasa luwih mulya tinimbang wong sing gak iso kaya kowe. Kaceblokne luwih jero tinimbang kowe kaangkat. Dari pengiran langsung mendapat makanya Nabi Sulaiman wis ngati-ngati tenan. Lah saiki awakmu jadi patwal ngono tok. Story. Cocok. Zalim kok story kok piye to blok. Karena kamu itu siapa? Ya nek awakmu iku pejabat. Nek awakmu itu petugas pemerintah, ya memang aturannya undang-undangnya ada. Lah wong mek kowe kok mau story. Kamu kan rakyat biasa. Ada aturannya. Terus Allah Ta'ala maring kami gahan, mergo wong kapusan mbek awakmu, ngomong kowe dianggap tokoh, dipatwal. Mok story. Wong zalim kok bahagia. Sapa kuwi? Aku dhewe nyapa paling sering aku dhewe. Paling sering aku dhewe. Kowe pengen to zalim ngono iki? Nek gak mampu to. Mas deh, super banget. Kan kadang-kadang kan karena situasi, karena ada beberapa hal. Makanya aku, lho wingi nane ngono, aku delok dhewe mau dipatwa. Mana ane wong maksiat kok dibakar itu maksiat. Lek ngaji dibakar masuk akal. Mergo kadang-kadang kita harus selesai ngaji di satu tempat kemudian geser ke tempat yang lain dengan waktu yang sangat mepet. Waktu yang sangat. Mulai ngundang model kaji. Waduh, pintu rezeki Allah Subhanahu wa taala. Kan bahaya. Iki nek gak teko gak nutut, waduh. Bahaya. Prinsip malaikat Harut Marut sama sekali tidak pernah melakukan dosa yang besar, apalagi sampai kufur, tidak. Karena apa? Dibuktikan dia tidak pernah mengajari siapapun kecuali selalu mengatakan apa yang saya bawa ini adalah cobaan dari Allah Subhanahu wa taala. Kowe ngerti sihir sakmono akeh sing dipelajari kambek wong. Yu'allimani fa yata'allamuna ma yufariqu ma yufariqunahu ma yufariquna bihi bainal mar'i wa zawji. Coba gila menungsa. Mulai zaman dia, mulai zaman Harut Marut, orang itu tidak nyaman kalau ada rumah tangga orang lain bahagia. Mereka hanya belajar ilmu yang kira-kira mampu membuat orang itu kemudian tidak lagi cinta dengan pasangan. Yang ia pelajari adalah sesuatu yang kira-kira mampu memisahkan dua hubungan yang sangat luar biasa, yang sangat diridhoi oleh Allah Ta'ala. Tolol kayak kan biar tambah. Bayang no, jadi sihir pertama yang paling diminati oleh menungso itu adalah ketika asli menungso gak butuh dibacok tingkat. Yang penting nek wong sing didemi dirabi wong piye amrih pedhot. Piye amrih kubra. Oh cukup mantu saudara keponsor. Lah, paham gak sampeyan? Karena hubungan kasih sayang di antara kita itu adalah hubungan yang paling diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan dalam hubungan suami istri adalah hubungan yang paling mengerikan, yang paling gawat mungguh Allah Subhanahu wa taala. Karena di situ Allah menyebut langsung gabungan antara mawaddah wa rahmah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Padahal innal mawaddah wahdaha asratun azimatun. Mawaddah tok itu adalah sesuatu yang sangat penting menurut Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah hubungan asratus sadaqah wal ukhuwah. Asratus sadaqah wal ukhuwah. Sama rabi tapi bojomu sekian tahun. Itu butuh. Bojo kan enggak kena sekedar bojo. Bojo itu kan teman. Bojo iku ya kanca ngobrol, bojo iku ya kanca berjuang, bojo iku macam-macam fungsine, paham ya? Lah, itu ada di kata-kata mawaddah, cinta. Cintalah yang membuat kita ini kemudian bertahan. Mawaddah dong. Mawaddah, cinta yang membuat kita ini kemudian bertahan. Karena untuk bersama Dawi Gus Wahid, aku ciling sami. Karena Dawi iki bapak saudara Oki. Sing sakniki dadi besan desa. Ya memang kanten wah penting jadi besan itu penting. Nggih. Apa mau Dawi Gus Wahid sampai lali.
bersama. Kemampuan kita bersama dengan pasangan kita membutuhkan cinta. Tapi setiap cinta tidak harus selalu bersama. Tapi kemampuan kita bertahan bersama itu dibutuhkan rasa mawaddah. Mawaddah bukan mahabbah. Artinya mawaddah itu adalah cinta menggebu-gebu yang bersifat sesaat. Enek. Biasa kadang-kadang positif. Awakmu lek ngubur koyo yo, mbasane wis kecekel yo, gak ngowo awak yo. Tapi kemampuan bertahan, nah itu. Kemampuan kita menjadikannya sebagai teman, kita butuh apa, kemudian kita meng-create istri kita untuk menjadikan seperti apa yang kita butuhkan. Istri kita membuat kita, membangun kita menjadi suami yang sebagaimana ia inginkan. Untuk kemudian sempurna sebagaimana harapan pasangan kita. Itu adalah sebuah kemustahilan atau ketidakmungkinan. Lah, lek sing jenenge apa Pak? Mawaddah, terus apa sedaya? Rahmah. Rahmah itu yaitu proses setelah itu. Rahmah itu kalau sendirian itu biasanya digunakan oleh orang Arab untuk menunjukkan kasih sayang yang dibangun antara ibu nang anak, bapak nang anak. Aku sifat keibuan, sifat kebapaan itu adalah salah satu cara kita untuk kemudian bertahan. Enak enggak wong kowe ketoke kok gak patek cocok karo bojomu kok. Ya ngono gak pegatan aku ngeman anak. Ono gak ngono? Ono to model. Lah ning kok sing jenenge mawaddah kambe rahmah itu digabung dalam sebuah ikatan yang namanya pernikahan. Lu kuwi mau pisah padahal mawaddah tok wis perintah pangeran, rahmah wis perintah pangeran, mau gabung terus mau pecah mangkane gak ono. Barang halal yang paling dibentuk Allah Ta'ala, wa inna abghadal halal ilallah at-talaq. Wa inna ahabbal asya' inda syaitan at-tafriq baina zawjain. Barang yang paling nyenengnya setan itu adalah perceraian. Yang paling membanggakan setan itu perceraian. Mempertahankan pernikahan adalah sesuatu yang paling diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Percobaan. Lagi bojomu gak berjuang. Baturi aku. Pol-pol malah aku gak tinggal turu. Tapi Kak Fatihah itu supaya tetap mampu bertahan dan kemudian tidak berubah pikiran. Fatihah terus. Loh, iya. Iki apa? Lah bocah model awake dhewe. Bayangno lho. Saiki. Dan kita tidak bisa dibandingkan dengan orang lain, siapapun. Makanya sudah masing-masing dari kita ini punya masalahnya sendiri. Betul sama akan contoh paling apik bahkan Nabi. Tugas saya dan orang-orang seperti saya siapapun termasuk ketua Ansor kudu iling ambek dawuh bahkan Nabi la takun ibadatuka li antakuna ma'budah. La takun ibadatuka li antakuna ma'budah. Kok aja sampai pisan-pisan dadi wong apik, dadi tokoh, dadi kiai, ditokohkan kemudian supaya kamu itu disembah. Kita ini sama sekali bukan contoh yang benar, bukan contoh yang baik. Kanjeng Nabi itu semua aspek kehidupan itu semuanya adalah uswah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Di semua aspek kehidupan. Mulai bagaimana cara beliau berjalan, bagaimana cara beliau minum, bagaimana cara beliau berdiri, beliau pakai baju. Tidak hanya hal-hal yang penting, barang-barang sepele. Itu semuanya bisa ditirukan oleh umatnya. Nah kalau kita berat, bujuk ini enggak mati-matian bertahan. Aku makanya ngomong lu enggak mau ada bujuk, enggak apa dia saya bayang. Saiki aku jagongan deh bocah-bocah gak jelas model FIFA paling cepet leren itu jam loro jam 3 ya jam 3 lah ya katakan mesti kira rada cepet ya jam 3 gitu baru itu turu tangi ngaji bar ngaji sekolah ngaji bar ngaji mancing ya mulai wis mes ya Pak mari engko jam 11 jam 12 cahara elek tekon ya dah, syaiton rajim itu tekan naik dah. Pas ngono tok. Kemudian terus ya Allah, enek. Aku duwe video, mau video yo ning Instagram aku ning dilali. Mau aku mbek bojoku. Ya Allah, semoga rumah tangga kami seperti ini. Tolol aku ning atiku. Coba. Ya mau nek kabeh wong dipadani karena itu tidak bisa begitu, Pak. Gak iso, Pak. Paham enggak? Gak iso, enggak bodoh, Pak. Iku bojomu matur ngono ya kiamat, kiamat. Suruh lah ngene. Kiamat suruh. Cili-cilian bodos to, Lah, iya, Pak. Dan itu terjadi setiap hari. Loh.
Bahkan di keluarga tunggu selalu meminta istri saya untuk menemani saya. Karena apa? Di mobil adalah apa yang cerita saya apa? Ngono kuwi. Quality timer Pak. Jagongan apa di lutrok udah kuwi dolanan HP nek. Aku mampu digiye tak ning. Mas, kene ojo dolanan HP. Pun tak sanding jagongan. Oke, jagongan apa nih? Malah ngalih. Lah, iya ilmu anyar nek. Jenengan dolanan HP. Ayo jagongan. Kulo pas matlah aja jam 2 matlah. Itu mriki niki, kulo matlah. Mbok bojo kulo kayak ngetan. Aku lugu ning sanding lagi dolanan HP. Ya kan matlah aku ya aslinya aku nyekel HP aku punya. Ya mbek matlah aku. Mbok bojo. Mas jagongan dolanan HP. Oke, apa ini pembahasannya? Ngalih. Gus, coba aku ngene kudu piye, Gus? Aku tak awakmu ya, Gus. Oh, kedah tabah. Oke. Oke, ya. Masuk lambek dene. Tabah lambemu. Sampeyan pun ngantuk. Mboten sampeyan pun saya santai ae. Amun wis keseru disik. Tenang. Iku gak niat jagongan gak niat rutin. Aku gak yakin sampai saiki iso rutin. Tenan lho, gak harus ya. Aku mangane kok tekan di Malang, tekan Imo, tekan Sidoarjo. Peti aku. Piye malah tekan Nganjuk, tekan ndi aku ndantek aku. Lah sampean teko kene terus aku pas males. Piye nasibmu? Bikin gaduh. Aku yo rada wedi ya. Lha nggih, iso temen. Ki napa malih? Kula niki kan santri Mbah Yai. Mbah Yai kan jam badhe ziarah. Mungkin pertemuan yang berikutnya itu tidak bisa ditanggal-tanggal. Mungkin akan diadakan tanggal berapa. Tadi itu menyesuaikan tanggal itu kok. Insyaallah tanggal 19. Lah niku wau mbae pas ngebel putune dikon rene. Aku tok tekan ras. Aku iki kesemat wae. Paham? Persiapane sing kesel. Mbae iku maksudnya ning Jazil ngebel putune. Ning Jazil duwe putu. Jenenge Ahmad Baharudin Nasir. Isone tanggal apa? Wes manut lah. Artinya rutinan berikutnya berarti mestinya ya harusnya diajukan berarti mungkin tinggal mungkin tanggal 14 nanti akan dianu lah. Aing sampai putune gak teko mbah nangis aku ono mbah nangisan ning atiku tapi aku seneng ae lho iku aku komentar ya Adit komentarnya pas ngaji ngene itu juga kan aku iso nyenengi aku langsung lek mau komentar masalah gak ngewangi ngomong komentar gak sido rutinan mau ning kabeh lho nek kabeh ngomong ngono kok gak komentar terus iya lah meneng tak slemae tak padahal ning atiku lah iya nek mbah nangisan mau saya wes terus nih wabil kutubi lan kelawan pira-pira kitab yakni iman lan sak tenan iman bil kutubi iku iqadu anahana yakinake sak tenan kutub iku kalamullah dawe Allah al azaliyu kang bangsa azal al qaim kang jumeneng bidatihi kelawan dadi Allah al munazzahu kang den suciake den bersihke al mujarrad anil harfi saking suara wa sauti anil harfi saking suara wa sauti lan suara wa anna kulla malan sa'lan saben-saben barang tadammanat kang nyimpen ing iku hakun kang bener nyoto kang bener kang bener wa anna Allah lan sa'lan Allah iku anzalah nuruna kisul Allah ing kutub ala ba'di rusulihi ing atas setengah para utusan Allah bi alfadin kelawan kanggo pira-pira lafaz hadisatin kang anyar fi alwahin dalam pira-pira papan au ala lisanil malaki utawa ing atas lisan para malaikat. Kemudian iman berikutnya adalah kita harus mengimani bahwa Allah Ta'ala memiliki banyak kitab sebagaimana tadi saya jelaskan dan kita harus tak yakin bahwa sebetulnya kitab-kitab ini adalah kalamullah al-qadim al-azali yang sama sekali tidak berupa haraf, tidak berupa suara, bagaimana bentuknya di antara kita tidak akan pernah mampu menggambarkan itu semua. Yang penting kita yakini itu diturunkan kepada para utusan entah lewat malaikat atau memang langsung di-WA-kan lewat papan-papan ya. Ambiya mursal itu WA-ane mbek pangeran Pak. Ya salah paham biar gak amin untuk broadcast. Nasib ini mau welas tenan. Ya memang begitu. Suatu ketika ono wong Yahudi itu matur dateng kanjeng Nabi. Ala tukallimullah wa tanzura ilaihi in kunta nabiyyan. Kowe iki tak ndelok pangeran langsung memang asli Allah Taala. Kan awakmu nabi. Kama kallamahu Musa wa nadhara ilaihi. Sebagaimana yang dilakukan oleh Nabi Musa. Faqal lam yanzur Musa. Musa ya gak tahu dulu. Lam yanzur Musa illallah. Fama nazala wa ma kana li basharin an yukallimahu illa wahya aw min wara'i hijab. Aw yursila rasulan fayuhi bi idnihi ma yasha' min rahihi.
kita. Lah, ini pentingnya Pak. Pentingnya kamu sering matlah, santri-santri sudah penting. Kamu pentingnya sering matlah. Karena kadang-kadang kita ini bertemu dengan kitab sing pancen tulisannya medeni wong, paham? Apa nek koyo Quran ya. Ini jelas salah. Sebenarnya mestinya bi'idznihim ma yasha' dan begitu. Innahu aliyyun hakim. Pancen kudune ono sing hafal Quran sing supaya tapi insyaallah aku gak hafal tapi tipis-tipis. Yo gak teman-teman kok awakmu lah misal ngono Mas. Gak separah itu. Kemudian wabi usuli lan kelawan para utusan. Wabi usuli lan kelawan para utusan. Iku i'tiqadu anallah yakin satenane Allah iku arsalahum mutus sapa Allah ing rasul ilal khalqi maring wa nazzahum lan muji hati sapa Allah ing rasul angkuli wahimatin saking saben-saben barang kang ngebut-ngebut wa naqsin lan kekurangan. Fahum mongko utawi Rusul iku maksum kang padha dipaksa minas sadairi saking pira-pira dosa cilik wal gabairi lan pira-pira dosa gedhe qablan nubuwati sadurunge dadi nabi wa ba'daha sekali ditakdirkan menjadi ar-rusul menjadi utusan Allah Subhanahu wa taala maka tidak mungkin dia itu kemudian mempunyai beban mempunyai apapun yang kira-kira membuat beliau tidak bisa dakwah secara lepas. Dan juga tidak mungkin beliau memiliki kekurangan-kekurangan yang membuat beliau itu kemudian tidak dihargai oleh orang-orang di sekitarnya, oleh umatnya katakan begitu. Beliau bersifat maksum. Artinya gak duwe Pak pikiran-pikiran sing piye, pikiran-pikiran sing elek piye untuk maksiat walaupun hal-hal yang kecil. Enggak ada seperti itu. Mungkin kita misalnya apa ya? Kita dengar misalnya apa sing aku sing paling populer apa sing tau maksiat iki sing ketoke tau maksiat Mbah Nabi Adam misalnya Mbah Nabi Adam melanggar aturan Allah Subhanahu wa taala dengan memakan apa buah khuldi. Aku kok yo oleh nek buah khuldi buah khuldi bahasane Allah Subhanahu wa taala iku Quran. Ning Quran ono bahasa wa asa adamu faghwa wa asa adamu faghwa. Kesan koyo Nabi Adam koyo maksiat ya Allah Subhanahu wa taala. Kayaknya melakukan sebuah kesalahan. Tapi semua ulama kita sepakat bahwa itu tidak boleh kemudian kita mengatakan bahwa Nabi Adam itu bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Gak oleh Pak. Gak oleh. Kalau niku nyatet misalnya meriah waqa'a fi manuhiyan muta'awilan haitsu taqallafa maqsadahu bi aklihi minasyajar. Apa yang dilakukan Mbah Nabi Adam dengan memakan buah khuldi itu harus kita takwili dengan benar. Kenapa kok kemudian beliau bisa melanggar apa yang menjadi zahirul amri minallahi azza wa jalla? Kenapa beliau sampai melanggar perintah yang nyata-nyata jelas-jelas diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala? Kesalahannya hanya Mbah Nabi Adam niku dhalla ammatun bihi wa huwa al-khulud fil jannah. Dhalla ammatun bihi wa huwa al-khulud fil jannah. Harapan yang sangat besar dimiliki oleh Mbah Nabi Adam dan dari Hawa untuk kemudian bisa abadi berada terus di surganya Allah Subhanahu wa taala lah yang kemudian mengantarkan Mbah Nabi Adam berani mengambil sikap itu untuk kemudian makan buah khuldi. Famaksiyatu wuqu'ihi fil mukhalafah bi'tibari waqi' la fil qasdi wan niyah. Bahwa kemudian kok berakhir sebagai maksiat kepada Allah sama-sama itu jauh dari tujuan dan niatan Mbah Nabi Adam. Bal qasduhu wa niyatuhu imtithalul amri wa tajannubu ma yujibu al-khuruj minal jannah. Tujuannya semata-mata hanya nurut perintah Allah Subhanahu wa taala untuk terus berada di surga. Bayangkan. Tujuan awalnya Mbah Nabi Adam itu manut perintah pangeran untuk terus berada di surga dan berusaha semaksimal mungkin untuk tidak melakukan hal-hal yang membuat beliau keluar dari sana. Maka dari sini semua ulama sepakat kita tidak boleh menganggap Mbah Nabi Adam itu maksiat. Tapi ya pangeran dia dawuh awas-wasa ilaihi syaitan qala ya Adam hal adulluka ala syajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Apa boleh? Wa mulkin la yabla. Dam, kowe pengen gak dudoi barang, nek mau pangan, kowe iso abadi nang.
dan kamu akan mendapatkan satu kekuasaan yang tidak akan pernah sirna. Dan yang paling hebat Nabi Adam itu pada akhirnya kena bujukan itu karena disumpatan iblis. Gitu? Wa qasamahuma inni lakuma